Кыдзи вӧдитчыны кужӧмӧн сьӧмӧн, та йылысь сёрнитісны Россияса Общественнӧй палатаын. Вӧчисны кывкӧртӧдъяс сідз шусяна финансовӧй просвещениелы сиӧм конгресслы. Уджӧ пырӧдчыліс и миян республика. Нимӧдісны «Радуга» журналысь номер, мый сиӧма сьӧмӧн вӧдитчӧмлы. Выпускъяслӧн авторыс Анастасия Лабецкая, гижысь да волонтёр. Конечно же, Настя у нас мечтатель, художник, она пишет. Настя миян зэв енбиа морт. Гижӧ проза, кывбуръяс, и ме кыдз медшӧр редактор веськыда шуа: Настя миянӧс ышӧдӧ унаторйӧ, оз сет миянлы ни ӧти здук дышӧдчыны. Серпасасьӧ и гижӧ суткиясӧн дугдывтӧг. Аслас уджъясын подуласьӧ коми мифология вылӧ. И тайӧ номеръясын, мый сиӧма финансовӧй грамотносьтлы, сійӧ гижис мойдъяс, мед кокни да гӧгӧрвоана темаыс вӧліс. Конгресслӧн уджӧ пырӧдчыліс и Центробанкӧн веськӧдлысь Эльвира Набиуллина. Сылы Анастасия козьналіс ассьыс ӧти серпас, а журнал ӧні дасьтӧ выль выпуск. Сэні лоас видеоворсӧм.